Tere õhtust! On 17. november ja te vaatate Tallinna uudiseid. Distantsõppe koolides on vähendanud COVID-isse haigestunute arvu. Kui me alustasime koolivaheajalt tulles 1160 haigestunutega koolis, siis täna on see langenud 19 haigestunule. Balti jaamas avati uus koroonaennetuspunkt. Väga mugav ja kiire soovitsin teistelega. Ka sel talvel kaunistab linna jõuluturg. Viimased andmed näitavad, et nakatunud arv Tallinna koolides on viimase nädalaga oluliselt langenud. Koolipidajate ja ka Terviseameti hinnangul on siin tegemist osalise distantsõppe positiivse mõjuga. Eelmise reede seisuga on Tallinnas 57 koolikollet, mis on varasemast 9 kollet vähem. Ning kui kooli vahel tulles oli haigestunud pealinna koolides 1160, siis eelmise reede seisuga on see arv langenud 919. Uued haigusjuhud on tekkinud pigemus klassides, mis distantsil ei ole olnud. Seega on meede olnud edukas, leiab ka Tallinna haridusameti juhataja Andres Pajula. Eelmise reede seisuga ka tekkis viis uut kollest ja need põhiliselt tekkisid siis algklassides, kus distantsõpet ei olnud. Kaks kollet tekkis gümnaasiumastmes, kus omamoodi distantsõpet ei olnud. Ja ainult üks kolle tekkis selles vanuserühmas, kus oli distantsõppe. Marianne Härma Terviseametis nendib, et distantsõppele osaline üleminek on mõjutanud nakatumiskorda ja allaminekud Tallinna kontekstis tervikuna. Tallinn kui epidemioloogiliselt üks olulisemaid piirkondi. Lapsed olid huvitegevusest eemal, nad olid kooli kontaktõppest eemal, et ei saa eirata ka seda osa. Nii et kindlasti selle nädala arvud, järgmise nädala nakatumise arvud peaksid meile nüüd seda näitama, mis siis oli see koolide nii-öelda efekt. Õppetöö hajutamine sellel ja järgmisel nädalal jätkub Tallinna koolides riskiplaanide alusel. Kokku lepitud, et siis hajutamine toimub 30-50% ulatuses ja püütakse säilitada koolides neid klasse, kes siis kaks nädalt distantsõppel olnud. Tallinna Pelgulinna gümnaasiumis on sel nädalal distantsõppel teised ja kolmandad klassid. Järgmisel nädalal lähevad 10-11 klassid. Koolijuht Tõnu Piibur ütleb, et distantsõppet ei pea võtma kui karistuspataljoni, vaid kui ühte võimaliku õppevormi, kus tuleb anda koduseks tegemiseks sobivaid ülesandeid. Ei ole maailm mustvalge, et nüüd koolis saab kõik asjad selgeks ja distantsil jäävad kõik väga rumalaks, või vastupidi. See on ikkagi igal ühel väga individuaalne ja kui tuleb see teade, et nüüd tuleb jääda koju, siis tuleb lihtsalt planeerida ülesanded ümber. Sel nädalal avati Tallinnas 5 täiendavat nõustamise vaktsineerimispunkti, kus saab ilma ette registreerimata COVID-19 kaitsesüsti teha. Tallinn koostöös erameditsiini teenus osutaja kavas täna nõustamise vaktsineerimispunkti ka Balti jaama esisel platsil. Nüüd teenindab kõiki soovijaid kokku 8 koroonaennetuspunkti. Mida lähemal vaktsineerimispunktid inimestele asuvad, seda rohkem teenust ka kasutatakse. Seetõttu avati Tallinnas veel 5 täiendavat nõustamis- ja vaktsineerimispunkti, kus saab ilma ette registreerimata süsti kätte. Täna avati koroonaennetuspunkt ka Balti jaamas. Et väga hea, mida rohkem punkte, seda parem inimestele on kätte saada ja teenust. Miks mitte? Kus te ennast ise vaktsineerida lasite? Viimase tõhustusdoosi sain Vabaduse väljakul. Väga mugav ja kiire soovitsin teistelega. Vaktsineerimispunktid peavad jääma inimeste käigu teedele. Ja mis on ka oluline, et ei oleks nendes kohtades ainult vaktsineerimine, vaid nõustamine. Just need on nõustamis- ja vaktsineerimiskeskused. Inimesed tulevad, nad küsivad nõu. Peale nõustamist tunnevad inimesed end reeglina kindlamalt ning enamasti otsustavad seejärel vaktsiini kasuks. November on olnud vaktsineerimise rekordkuu. Confidos on selle kuu jooksul vaktsineeritud juba üle 8000 inimese. Eakad noored igas vanusest on piirangud natukene ka suunavad inimesi, kui ka see uudised, mis näitab haiguste kohta, natukene ise meeleolu on muutunud, et tuleb vaktsineerida. Sellegi poolest ei soovi endiselt väga paljud vaktsiinisüsti saada. Ja nii vaktsineerivane. Почему? Да не знаю почему, но я не болею ничего. Вроде как бы здоровый, зачем мне вакцинироваться? Mida teie muidu üldiselt arvate, et vaktsineerimine, kas see on vajalik? Väga vajalik. Kuule, jumal, mis praegu ikka on hullu maja, kui nii võttes ju. Jumal, kui inimesed surevad ja noored inimesed, mina olen juba nii vana ühesõnaga, aga nii noored inimesed juba surevad ära, see ei ole nalja asja ühesõnaga.
Tallinn pakub ka kodus vaktsineerimise teenust. Senisele kahele brigaadile lisandus ka kolmas. Kokku on Tallinnas avatud 8 koroonaennetuspunkti, kus saab ilma ette registreerimata vaktsineerida. Sel nädalal avati täiendavad punktid Balti jaamas, Haabersti Rimis, Linnamäe Maxima parklas, Kristiine keskuses ja Ülemiste keskuses. Täna teatas keskkonnaminister Tõnis Mölder oma tagasiastumisest. Põhjuseks tõi ta perekondlikud mured ja tervisemured. Mölderi sõnul on loodushoid olnud talle väga südamelähedane ning sellele on ta ka 10 kuu jooksul ministri ametis pühendunud. Mölder siirdub tagasi nüüd Riigikogusse. See, milline minu roll saab olema parlamentis, on täna veel erakonna poolt läbi arutamata, et eks fraktsioon neid küsimusi arutab, et millises Riigikogu komisjonis kõige paremini minu teadmisi oskusi saab rakendada. Nii nagu ma olen öelnud, et minu jaoks on jätkuvalt südamelähedased kaks valdkonda ja teemad. Üks neist on kindlasti keskkond, aga teine on ka sotsiaal- ja tervishoiu küsimused. Kopli kalmistupargist aastatakse Püha Jüri kabel. See oli pühendatud tüüfusesse ja Hispaania grippi surnud inimestele möödunud sajandi 20. Alguses. Suur osa neist olid Venema loodarmee sõdurid, kes aitasid eestlasi vabadussõjas. Kabeli taastamine on olulise tähtsusega kalmistu ajaloos. Tallinna linnavalitsus eraldas reservfondist üle 500 000 euro, et taastada Kopli kalmistupargis Püha Jüri kabel ja luua memoriaalala. Plaan tuli päevakorda juba üle-eelmisel aastal. Reservfondist küsiti raha sellepärast, et töödega veel sel aastal alustada ja järgmisel aastal valmis saada. Kabel on pühendatud pandeemia ohvritele. See on see õigusu kalmistu, kuhu siis tüüfuse ja Hispaania gripi ohvrid maeti. Nad maeti lihtsalt, ütleme, kraavi. Nad sellepärast lihtsalt ei olnud jõudu ega võimalust igale lahkunule haud kaevata. Kuna haudasid ei olnud, siis oli vaja nagu ühist mäletsusmärki. Alguses oli see puit rist, siis lisati sinna veel mõned ristid, aga need olid kõik sümboolsed, sellepärast, et noh, ei olnud ju seda haua kohta. Ja lõpuks siis see kabel oligi nagu see tervik, noh, memoriaali või selle tervik siis mälestusmärk. Loode armee kalmistu ala asub Pelguranna tänava ääres Eleringi alajaama ja tänase pargi vahel. Seal asus ka arhitekt Aleksandr Vladovski projekteeritud memoriaalkabel. Sinna samasse on memoriaal ja kabel ka plaanitud rajada. Selleks tuleb praegust pargi aeda ja müüri ümber kujundada. Vanast kabelist on säilinud ainult üks raidkirjadega kivi. Noblessneri väljakul avati täna hiiglaslik alumiiniumist skulptuur Vanad head ajad. Kuju on Edith Karlssoni loomingus ning pakub linnaruumis võimalust mulgutada mõtteid aja üle enne meid. Siin Noblessneris avati just hetk tagasi hiiglaslik alumiiniumist dinosauruse kuju, mis on muuseas ka Baltikumi suurim omanäoline. Küsime kohe autori käest, mida see teie jaoks siis sümboliseerib? Siin on neid kihistusi tegelikult nii palju, et ma olen sama palju kui sügavalt on sealt välja kaevatud, aga praegu tänases päevas minu jaoks on suhteliselt märgiline sündmus, arvestades sellise juraka püsti panemine nõuab väga palju julgust ja usaldust, mida on siin olnud täpselt sama palju kui suur see dinosaurus on. Et ma väga loodan, et see on julgustuseks ja inspiratsiooniks nii tellijatele kui ka kunstnikele minna julgelt peale. Auhinnatud skulptori teistegi teoste hulgast võib tihti leida loomi. Allegooria loomade figuurides peegeldab autori jaoks enamasti hirme, mida ühiskonnas toimimine tekitab. Üldiselt praegu on ju ka kõik see materjalide kriis, et no, niimoodi ma arvan intensiivselt seda on tehtud juulikuust puht füüsiliselt, nagu juulist kuni viimase päevani praktiselt. 5-meetrine skulptuur valmis Leipzigi muuseumis ning teostajate sõnul ei jää see viimaseks, mida Noblessneri pulbitseva elukeskel tulevikus näha on. 2019. aastal Euroopa kõige kaunimaks jõuluturuks valitud Tallinna jõuluturg rõõmustab külastajaid ka sel aastal. Juba homme saabub Raekoja platsile jõulukuusk ning kohe-kohe algab ka jõuluturu ehitus. Rahulikult otse üle tühja Raekoja platsi saab sel aastal jalutada veel viimast päeva, sest juba homme püstitatakse siia jõulupuu ja selle ümber hakatakse ehitama jõuluturgu.
Vanalinn muutub ka sel aastal muinasjutuliseks võlumaaks, mis pakub erilisi vaatemänge, elamusi ja jõulurõõmu. Meil on ka sel aastal väga tähtis eesmärk luua erilist keskkonda ja meeleolu. Sellepärast jõulud tulevad, aga muidugi ka sellepärast, et ma arvan, et me kõik praegu vajame rohkem positiivseid emotsioone. Homme Raekoja platsile saabuv jõulupuu meenutab, et jõuluhooaeg on kohe käes. Adventiaja ootuses muutub Tallinn taas muinasjutuliselt valgustatud imedemaaks, kus silma paitavad valguslahendused, jõuluromantikat saab nautida Harjumäe uisuplatsil ning hinge ja maitsemeeli rõõmustab jõuluturg. Sellel aastal tuleb midagi analoogset, nagu oli eelmine aasta, natukene suuremas mahus. Tuleb pisut rohkem müügimajakesi, tuleb kahe lastekarusselli asemel kolm lastekarusselli, aga üldiselt väga sarnane eelmise aastale, et me püüame need majakesed paigutada nagu rohkem hajutatult ja sellele keerulisele COVID-i ajale vastavalt siis püüda vältida ka inimeste nii-öelda lähedasi füüsilisi kontakte. Kindlasti me soovime näha jõuluajal palju inimesi vanalinnas selleks, et kõik saaksid seda erilist munasjutu atmosfääri nautida, aga ka selleks, et toetada vanalinna ettevõtlust. Kaunid jõuluvalgustused ja installatsioonid saavad valmis õige pea. Vanalinna tänavad saavad muinasjutulise välimuse ja jõuluturus saab koht, mida lihtsalt peab külastama. Jõuluturg avatakse täies mahus 26. novembril. Jõuluaja ootel räägime nüüd järgneva kolme päeva ilmast Tallinnas. Vastu neljapäeva on pilve silm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 2-3 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab peamiselt vihma, kuid pärast lõunal sadu lakkab. Sooja on 5-6 graadi. Õhtul on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 2-3 graadi. Reedöösel on vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 graadi. Päeval on pilves selgimistega ilm ja õhtupoolikul sajab ka vihma. Puhub läänetuul, pärast lõunal lõunakaare tuul 4-9 meetrit sekundis. Sooja on 3-5 graadi. Öösel vastu laupäeva on ilm pilves, sajab vihma, pärast keskööd sadu ja pilved aga hõrenevad. Õhutemperatuur on 3-4 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Puhub loode ja läänetuul 7-12, puhanguti 17 meetrit sekundis. Õhtul siiski tuul nõrgeneb. Õhutemperatuur on 3-5 graadi. Tallinn uudistest tänaseks kõik. Meeldivat õhtu jätku. Kohtume homme ikka samal ajal.